ymlaen. Bale yn adlamu. Rhwng y coch a'r gwyn ar hyn o bryd. Ddim Macy Miller geisio clirio. Idundyn, Abi Idundyn, sydd ar ymyl y cwrt Cosby'n cael y croesiad I mewn. Mae'n abeniad os a gyfla. A'r cyfla'n dod I Amber Lightfoot yn y cwrt Cosby. Cyfla cynta'r gêm fanna i'r ymwelwyr. Ond yr ergyd yn hawdd I Charlie Haynes yn y gol I Abertawe. Wrecsam angen buddugoliaeth I gyrraedd Pedwar Uchaf. I fydda gêm gyfartal yn digon I Abertawe. Katie Hosford yn ceisio rheoli. Mae yna ddwy mewn crys coch yn ei hamgylch yn hi. Mae gan Finch yn ergydio ei hun. Ac mi oedd angen yr arbediad yna gan Liz Craven yn y gol I Wrecsam. Cic gornel gynta'r gêm i'r tîm cartra. Hwna'n cael ei rhwystro. Mae gan Lily Jones. Mae angen yr arbediad os y gyfla. Ac mae'r gol wedi mynd I fewn. Mae Eva Suckley. Wel, mae Wrecsam wedi mynd ar y blaen. Mi'n gafodd Charlie Haynes yr arbediad yna. Ond yn syth I lwybr. Crys coch. Katie Hosford. Mae'n isel tu ar canol Jessica Williams sydd yna. A mae Abertawe wedi unioni'r sgôr. Ychydig munudau ar ôl I Wrecsam fynd ar y blaen. Mae Jessica Williams wedi unioni'r sgôr i'r tîm cartra. Idundyn. Miller sydd efo hi. Idundyn yn dal I fynd. Ac mae Idundyn wedi rhoid Wrecsam yn ôl ar y blaen. Abi Idundyn I mewn i'r cwrt Cosby, rhediad hyfryd ac yn cael y gora ar Charlie Haynes yn y gol I Abertawe. Thomas, chwilio am Deacon sy'n ceisio troi nôl gan Thomas. Hwna'n uchel tu ar canol Katie Hosford ac mae Katie Hosford wedi penio yr elyrch yn gyfartal. Y bêl hyfryd yna I mewn a pwy oedd yno ond Katie Hosford I gol gynta hi ei Abertawe tymor yma ac am amser I sgorio. Allan at Clark. Nat Clark yn gweld rhediad Cara Jones I lawr y dde am bêl hyfryd. Cara Jones ar ymyl y cwrt Cosby yn croesi ac mae I fewn na dydi ddim. Oedd honna yn agos. Oedd hi'n edrych am eiliad o fan hyn. Fel bod hi wedi fynd I gefn y rhwyd, ond heibio'r postyn ath yr ergyd yna. Charlie Haynes. Honna. Taro. Eva Suckley. Honna ymlaen. John Davies a Stacey John Davies. Oedd hi fod feddi rhoi Abertawe ar y blaen yn fanna. Sawl gwaith da ni wedi gweld Stacey John Davies yn sgorio o'r math yna o safle. Emily Thomas! Sammy Wynn, rhedag Amy Deacon, allan at Emily Thomas, y croesiad I mewn gan Thomas a Stacey John Davies. Wel, am arbediad gan Craven, mae'r perygl dal yna. A mae hwnna'n hitio'r trawdd. Ydy'r penniad yn dod I mewn. Rhywsyd, mae Wrecsam wedi clirio'r bêl yna. Wel, sawl cyfle mae Abertawe isio I gyrraedd cefn y rhwyd yna. Dyna oedd 20 eilad o bêl droed cyffroes iawn. Am arbediad gan Liz Craven I gychwyn efo'i. Ac yna sawl cyfle gan gynnwys taro'r trawst. Hwna'n isel gan Craven. Sy'n ddechmygu bod hi wedi cael ei siglo chydig bach. Amy Deacon wedi torri'n rhydd. Amy Deacon. A Craven angen gafal yn ofalus yn y bêl na. Mae rhywun yn teimlo bod gêm Abertawe wedi codi ar ôl I Hosford sgorio ac unioni'r gêm. Tate Trivett ar rediad. Mae le I fynd am arbediad campus gyda'i throed, ond mae'r perygl dal yna. Mi oedd angen y bloc yna. A Stacey John Davies ddim yn cysylltu yn fanna gyda'r bêl a dylamodd i'w chyfeiriad hi. Cyffyrddiad cyntaf hyfryd I Tate Trivett am arbediad hyfryd gan droed Liz Craven. Cara Jones ar gic gornel at y postyn cyntaf. Erin Levitt yn gygeisio. Mae'r bêl I
mewn, ac mae Ceren Allen wedi mynd o Wrexham ar y blaen. Da ni'n tynnu at y 90, ac mae Ceren Allen sydd wedi dod ymlaen fel eilydd wedi rhoi Wrexham yn ôl ar y blaen am y trydydd tro hyn yma, ac am amser i sgorio. Stacey John Davies yn y cwrt Cosby, mae'n rhydd. John Davies, mae'n arbediad, ond mae Helsford yna. A mae'n cael ei chlerio oddi ar y llinell. Wel, am gêm da ni'n gael yma yn Llandas i hen yma. Faint o weithiau mae Abertawe wedi dod yn agos. A'r bel yna yn cael ei chlirio oddi ar y llinell. Da ni wedi cael gol hwyr i Wrexham. Sut mae Abertawe yn ymateb? Jessica Williams yn mynd i hun. Ac angen yr arbediad yna gan Liz Craven. Faint o weithiau da ni wedi gweld taran o ergyd gan Jessica Williams o'r cefn hen yma. Wel, mae Charlie Haynes, gol geidwad Abertawe yn y cwrt Cosby. Mae gêm gyfartal yn ddigon iddyn nhw wrth gwrs. A maen nhw'n taro'r trawst. Wel, am ddiweddglo fydda hynna wedi bod. Wrexham yn sgorio un ochr ac Abertawe yn taro'r trawst ar yr ochr arall.